uyu munsi kuri igenekerezo gitaki 20 twatuvuye muri sentare nkuru y'igihugu ya Komine Ntahangwa na parike y'igihugu ya Republika ya Ntahangwa, aho twavuyeyo turanagenda muri parike general muri parike nkuru ikukira sentare imanza ya Ntahangwa. Ikintu cyatuzindukanye sikindi, hariho abamenyesha makuru bikimenyesha makuru Cimbere magazine babiri aho bahagaritswe bapfu itariki 18 ukwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2026 bahagarikwa n'abacamanza bakokira sentare igihugu ya Ntahangwa, harimo n'umushikiriza manza umwe bari kumwe aho hari muri quartier Mutanganoro muri zone Gihosha muri Komine Ntahangwa, aho sentare igihugu ya Ntahangwa yari ramutse iza gushira urubanza rwari rwacitse rwacu mu sentare kwabena banduka, ndetse hari haheze imyaka 10 irenga bari koraburana urubanza. Rero nkuko biri abamenyesha makuru mu muga kumenyesha makuru azikara kurondera inkuru igihe sentare igomba gushikiriza ahantu, umenyesha makuru canke umurundi wari wese arafise uburenganzira bwo kuza gukurikirana cyangwa kuraba burya sentare igomba kuja gushikiriza itongo cyangwa gushikiriza imanza zabena banduka, kuko sinitongo gusa ku bintu byose byabena banduka irandikira abatware baho hantu no bakamenyesha ababuranyi bose ndetse n'ababanyi n'abanyagihugu bakaza. Rero twaratangaye cyane twebwe mwishamba rishoto kishamba n'agati y'akazi na muntu tubanye hoto kirimo muntu, twumvise umenyesha makuru avuye mu kimenyesha makuru kizwi n'amategeko kizwi n'ugo rwa leta senise bafise ibyangombwa bibaranga amakarata bakayerekana, babonye bafise ibikoresho by'akazi kamera bakaminuba, umupolisi akabinuba, abacamanza bakabinuba ko baje kubafata amajwi bagaca bahagarika bakagira ko bakabapfunga. Urumva twege mwejo tokameme ntwabyakire neza twarabaye, kuko mu bisanzwe ibyo abacamanza bakoze ndetse n'umushikiza manza muri sentare na parike ya Ntahangwa Komine Ntahangwa no kuvuga bahonyanza amategeko y'igihugu, bahonyanza amategeko y'igihugu n'agateka kazi na muntu cyane mu gihugu. Barahonyanze ingingo ya 39 y'ibwiza shingiro ry'u Burundi, aho ivuga yuko atamuntu numwe ashobora kwakwa uburenganzira bwo kwidegemvya cyane ashobora gupfungwa mu gihe bidaciye mu mategeko, bizo amategeko cyane ngo biboneke neza bigaragare yuko ashobora guhungabanya umutekano w'igihugu. Aje twibaza none umucama umenyesha makuru ashitse ahantu sentare ije gukora igikorwa cy'igihugu tutaburane. Rero shimye guca ngo mfashe kano kanya kugira ngo ko munkundiye mukaza kudusaba kubaza icyo tuvuyemo, ngire impanuro n'inkebuzo mpaye abacamanza, kuko umucamanza n'uw'igihugu kuza gushikiriza urubanza ubuje mu gihugu cy'igihugu si cyo wawe, kuza guca urubanza ni gihugu cy'igihugu si cyo umucamanza. Ni kuvuga umurundi cyangwa umurundi kazi wari wese kuza kuraba ko birakorerwa ahantu kugira ngo ivyo yabonye ababibo kuvuga cyangwa inkuru ishikira abantu batandukanye nta kosa ririmo, yoca abacamanza abamenyesha makuru bakuburenganzira bwo kwidegemvya. Nkuba bari bamaze iminsi 2 bari mu gasho, imagine kuva itariki 18 19 bari mu gasho iminsi 2, harimo n'umudamu afise umwana. Mwumva yuko umudamu amaze iminsi 2 atose umwana tabura n'umwana, umva yuko ivyo bintu twege tuvuga yuko ivyo bintu bigomba guhagarara. Kandi je nabona bw'ikintu kimwe mugase bose hari abacamanza bamwe n'abashikiza amanza bamwe abonye ari mu rwego rwa sentare kwa parike yumva umenga nikibirengeye ntawo
uwashatse aramufunga uwashatse akamurika dutegeza kwisunga amategeko twarabaye cyane tubonye imyumvire namwe dufatira ku bintu bikomakomeye umukuru w'igihugu cy'u Burundi haheze indwi ntirahera atorewe kurongora ishyirahamwe ry'ubumwe bwa Afurika. Ishyirahamwe ry'ubumwe bwa Afurika naryo amaprincipe yaryo harimo kubahiriza agateka kazina muntu, kugendera intwari ibereye gisigura yuko Umurundi yishira kizana hari hose, kuko intwari ibereye n'ubutungane bukora ku mugaragaro niyo bakora binyegeje. Umva birabaje nk'ivyo rero bace tubwira abacamanza abashikiza amanza yuko bamenye yuko ubu turi mu ngendo y'igihugu kigendera ku ntwari ibereye, intwaro ya demokarasi kwishyira no kwizana. Bategereza kumenyera ivyo bagiye gukora byose bakabikora ku mugaragaro. Abamenyesha makuru barafise uburenganzira kuza gufata amajwi n'amasanamu bigashikira abarundi kugira baze baramenya yuko ukuntu ubutungane bukora. Ntegara abamenyesha makuru n'ubutungane bari mukuri bikamenyekana kandi banza kwawe ntabanduka. Simbona impamvu ihe ari ngo simbona impamvu babuza amenyesha makuru kubifata. Sinubose n'amatohoza ariko rakora. Bavuga ati amatohoza yoja ku mugaragaro urubanza atarasohoka. Rero intumbero y'abantu bagomba gukora mu gifuri bibakora n'imenyekane abacamanza babihagarike kuko urwego ubutungane ni urwego rw'igihugu. Twege muri ejo turabona mesha yuko tumaze kuvyumva twaje duhaguruka turatelefone tumaze kuvyumva guhereje twiruka gushika no munsi mu gitoro twiruka. Ndabona mesha yuko twace tuvuga twiruka dutabaza inzego zo gutungana abakuriye amacamanza kuko barafise umushikiranje abatwara, barafise umushikiza amanza mukuru kizigeza Republika. Iyo parike ya Ntahangwa na sentare nkuru ya Ntahangwa arafiho procureur general ari umushikiza amanza mukuru akukira sentare isuwe imanza Ntahangwa. Abo twace tubitura umaje twaje duhaguruka turabitura birakomera, turabasa yuko turabeka amategeko mpuzamakungu n'ay'igihugu uburenganzira bwo gutoza amakuru, turabeka ibyashingisho rivuga, turana n'utwara parike ya komine Ntahangwa twe twaramurondeye n'ubu twamuzindukiye turanikiranira turakivugana ko. Ndagwenda bashimira rero umugabo w'ubutungane, ndabashimire cyane mushikaje ubutungane, ishimire mushikiza amanza mukuru kizinza Republika, ishimire kandi n'umushikiriza amanza mukuru akukira sentare isuye imanza ya Ntahangwa. Abo bantu batatu bakoze urugamba, turavugana turabatabaza baravyumva ariko amategeko barategeka yuko abamesha makuru bari kugwa, ndetse n'umukuru wa sentare n'umukuru wa parike n'umushikiza amanza mukuru wa Republika parike Ntahangwa vraiment nawe nyine yagize uruhara yatubwiye ati bararikugwa kuko mwamfashe si hari yibere Gitega ntari mwaho. Rero bwa mbere ubona ngo mashimirwa gutungana muri rusangi bobo babonye babifashemo neza ego baraje kurekugwa baraje gutanga kubarekura mu by'agateganyo. Twizeye yuko bigiye kwenda neza dosiye yuko ijya dosiye ciba karase sans suite kuko nta rubanza rurimo mu byo tubona nta rubanza rurimo uko ivyo bagiza ngo bya Roberiyo je ntavyo mbonamwo. Umumesha makuru agiye kwikana rubanza gwaheze yakoreshwa mu ngiro iyo ni Roberiyo. Nibatwere kumesha umucamanza bakubise, hari umucamanza bakubise ku rubanza gwagiye mu ngiro, hari rubanza babujije kuruja mu ngiro shwa mu ngiro. Nta Roberiyo rero dusaba yuko bakarisanse suite mugara abacamanza nkabo ntazo barigenza kubene igihugu cyangwa abamesha makuru bihagarare bamenye yuko igihugu cyose gafite ibisata byacu n'abamesha makuru nurundi rwego n'ikindi gisata gituma ubuzima bw'igihugu bandanya. Amakuru adashikira bene igihugu ntashikira abarundi n'inzego ibyo zikora n'ibyo bamenyekana n'ingingo zifatwa n'izo bamenyekana inzego zuzuzanya. Dusabye yuko ingendo ihungabanya agateka kazina muntu cyane uburenganzira bwo gushikira amakuru kuza barafunga abanyesha makuru agasake isaki kwaka ibikoresho abanyesha makuru biri mu ngendo ituma igihugu cyacu muri datera imbere. Gutoteza abanyesha makuru no kubapfunga agasake isaki biri mu bituma igihugu cyacu cyama mu bihano bitagira izina mu makungu. Kuza barafunga abanyesha makuru bababuza gukora kugira abarundi n'abarundi kazi baronka makuru atomoye kandi atohojwe biri mu bituma
igihugu cyacu kitarutera imbere. Aho rero turasabye yuko umesha makwe kumuga wiwe mu gihugu cyacu mu makomine yose mu mazone yose inzego z'igihugu zubahiriza n'umwuga kugira ngo abarundi nkuru y'imvaho umurenganzira bwo kuronka amakuru no kumesha amakuru bubahiriza mu gihugu cyacu Burundi, kuko bibashingiro y'u Burundi byarabyemeje. Icyo cyo twamo tuvuge muri eshoto dusaba rero yuko imano dutanga yuko zo indongo z'ubutungane zifashe mu guhimiriza kugira ihugurwa kuba camanza bamwe n'abashikiriza amanza bataratahura yuko Uburundi buri muri demokarasi dutegerezwa gukorera ku mugaragaro, kuko n'ubutungane buteza kuja muri demokarasi. Intambwe ya mbere dushima nuko intambwe yo kurekurwa by'agateganyo ibaye, twabigize nk'uhara cyane muri ejo rero mwe twa telefone tuvuga n'inzego z'igihugu zitandukanye. Nico gituma nabwira ukuri jewe ndibaza yuko ho bukera urubanza ndibaza amasentare n'amaparike n'ubutungane bukora bwisunza amategeko. Twabonye ko misi kwa gatanu bazo kwa marenguka, ndibaza vuba na bwango tubanda twiruka kugira ngo tuvugane n'inzego z'ubutungane idosiye bekasanzweitereka nikeneye kuburanisha kuko nta kirimwo twege maso takirimo tuba takirimo uvuze Robert urubanza rwarabaye mu mutekano ntangere atankomanzi waragiye rwarashizwe mu ngiro neza uko ruri. Cya kabiri nta abamesha makuru nta mucamanza n'umwe cyangwa mu magisa n'umwe abagize ko bamukubise, none cyo tuma urubanza icari nta cyajewe mbona cyo tumwe ibintu bibandanye. Noneho kira noneho je ndabona n'abatwara ubutungane no munsi bari hejuru andavuga umushikiranganje ubutungane umushikiza manza mukuru kizigenza Republika, ndabona umushikiriza manza twabonye yagizoha cyane arungitswe n'inzego bavuga n'inzego bavugana nawe nyine yagize uruhara umushikiza manza mukuru kuko sentare suye manza nta hangwa, ndetse ndaze n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi kakunda ubutungane wo kwemera yuko igihugu cyacu Burundi twokwama mu manza dukwegera ibintu mengi ibintu bigatekazira mu karahungabana gufunga abantu busa abamenyesha amakuru abana gatekazira murega natwe turakeneye kurundi baje gutera imbere. Jewe ndibaza yuko abogira uruhara nitwege mu gatekazira muntu abo bigira mu ruhara n'abatwara igihugu. Mukuru w'igihugu ategeza dusaba ko afata ibintu mu minwe izi manza urubanza ruhagarare kuko nagoba agatukisha mu gihugu. Turasaba yuko ubutwara ubushikanze bw'ubutungane utwara parike nkuru ya Republika Procureur General Republika umukuru wa sentare nayinyuzwa umukuru wa sentare so imanza ntahangwa umukuru na mukuru wa sentare wa Republika ntahangwa bajuru nani twese tuzumve kumwe idosi yagarare kuneza igihugu kuneza iterambere ry'igihugu kugira undi bwacu w'Uburundi bwaheza amateko mpuzamakungu n'ay'igihugu mu bijyanye kumenyesha amakuru n'agateka kazina muntu no kwishiyana kwizana.